Selamun aleyküm. Yine öksürük çoğaldı. Valla öksürdüm. Geri döndüm. Bayağı bir öksürmeye başladım yine. Şu bayat ekmeklerimi bir fırına atayım. Güzel onları kare yapıp, çok da büyük değil. Güzel kızartacağım fırında. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben bugün üşüyorum biraz ya. Ya biraz odada oturdum. Böyle vakit geçirdim. Bir saattir. Benim oda soğuk ya. Belki ondandır. Diyeceksiniz yak. Yaktığımı da çok yanıyorum. Böyle küp küp yapıyorum. Sabah burunlar vardı ya, onları da küp küp yapacağım. İnşallah elime vurmam da bıçağı. Öbürkünü bulamadım. Tırtırlıyı aldım mecburen. Bir taraftan da yumurta haşlıyorum. 2 tane fazla yapmıyorum. Çok yumurta sevmiyorlar. Böyle ufak bir salata yapacağım kıtır ekmekle. Yanına da yemek. Patatesimi de doğradım. Hepsi hazır şu anda kıta. Bunun fazlasını da güzel, çok güzel yeniyor vallahi, çerez gibi. Bayat ekmeği kıtır yaptın mı? Ben çok seviyorum. Çalıştığım yerlerde de yapardım. Gider gelir ben yerdim. Onların çorbasına yapardım. Onlar yemezler böyle fazla. Kavanoza da koysam belirli zaman sonra bozuluyor. Atıştırırdım. Çok da güzel olurdu. Şunun şurası kurumuş. Bir o blenderdan çekilir. Bu yeter. Esra'yı bekliyorum blenderdan çeksin diye. Şeyini bulamıyorum. Onun vidası çıktı ya, ben beceremiyorum vidası çıktığı için. O da çocuğun yanında. Odada seslenemedim. De uyutuyor herhalde. Yok, uyudu çocuk. Çok oldu da ya, kalktı bir daha mı uyuttu? Biz Yusuf'u geç uyutuyoruz. Öyle bir de falan değil. 3'e doğru gelirken geç kalkıyor ya sabahları. O yüzden geç uyutuyoruz. Çünkü uykusu olmaz saat 1'de uyutsa. Akşam da çok erken yatmıyorlar. Sare yatıyor. Ay yavrum. Hemen dün akşam yatmış. Erken kalkıyor ya. Bir şeyler annesi atıştırtıyor zorla da olsa. Yani bir kek de olsa ağzına veriyor. Mecbur. Yok, yemiyor beslenmesi. Yine okula götürdü getirdi. Neymiş? Teneffüs yetmemiş. Yok öyle bir şey. Ya, canı istemiyor demek ki. Bahaneleri her gün değişik. Yemeden geliyor. Şunun kabuklarını alayım. Çıtır yapayım. Şu yeter. Şeye koyarım. Blender'a. Hazırladım ben blender'ı da. O üst vidası nasıl takıldığını beceremiyorum. Şimdi idaresi yaza, kışa kadar hiçbir şey alamayız. Elimizdeki aldıklarımızı bir yüz akıyla çıkalım da Allah'ın izniyle. Gerisi kolay ya. Bunu da hemen atayım.
Güzel güzel kızarsın. Hadi bismillah. Bazen yapıyorum, kavanoza koyuyorum evde de. Hoşuma gidiyor, böyle çerez gibi derler ya. Şurada. Bir şey de takayım. On 15 dakika güzel kavrulur. Şöyle havuç yaptım. Az bir şey. Marul var, biraz da maydanozu. Onu da küçük küçük doğrayayım. Limona doğrayabileceğim mi? Aa, bıçak oradaymış. Gözüme girecek. Neredeyse. Doğranmış vaziyette kalsın. Şöyle. Hazır olsun. Şurada kıymamı çıkartmıştım buzluktan da bir. Ay, baharatlarımı da hazırladım. Bir tane yumurta kırayım buna. Şöyle çöpe koyayım. Kuru soğanları rendeleyeyim. Hem yemek yapıyorum, hem salata yapıyorum. Yemeklerimi yapıyorum. Fırında pişiriyorum. Soğan bol olsun, bir şey olmaz. Nerede uzatayım buna? Evet, buna koyabilirim çoğunu. Doğradım çünkü ince ince. Buna da koyabilirim. Hadi şöyle çay çağırsam iyi olur. Ekmeği çünkü eritmemiz lazım. Bismillah. Karabiber. Pul biber. Kekik olmazsa olmazlarımız. Ayrıca şey yapacağım. Burada da ayrı karabiber koyacağım. Sos yapacağım ya salataya. Azıcık da pul biber koyacağım. Kekik koymayacağım. Nasıl açar. Bir işten bir işe geçiyorum, bekliyorum ya. Geleceğim. Pozdiler burada. Limon sıkayım. Azıcık limon, azıcık nar ekşisi, azıcık mayonez atacağım ona, sosuna.
Bol limon. Yalnız kaç ay oluyor? Bir ay geçti. Bunu getirdi. Bir arkadaşı hediye getirmiş müşterinin biri. Sızma yağı. Açayım ya. Bayağıdır da açmıyorum kıyıp. Hadi açamadım görüyor musun? Çektiğiniz zaman bak açılmadı. Parmakla çektim. Hiç kimse de aç demiyor bana. Çok sevmiyorlar ya bunu. Esra. Ay benim balım kalkmış. Günaydın. Esra. Seni bekliyorum. Blender'dan ekmeği çekeceğim kızım. Ay bu koptu. Ucunu ne kadar kuvvetliymiş ama kop. Aç. Aç. Blender'ı çalıştırdı da durdurdu. O arada da Yusuf ağladı mı? Acayip bir şekilde. Şöyle az bir şey ekmek koyacağım. Çok koymayacağım. Tuzunu da atayım. Bismillahirrahmanirrahim. Buna nar ekşisi koyacağım sosuna. Salatanın. Mayonez koydum, limon koydum, yağ koydum, baharatları koydum. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz zaten. Azıcık da nar ekşisinden koyayım. Zaten çok da bir şey yok. İdare eder. Bunlar kalsın. Şöyle. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bunu da bir yoğurayım. Az gibi geldi. Yavaş yavaş acıkınca yemeğe giriyorsun. Ay, kendime diyorum tabii bunu. Az acıkınca hemen yemeğe dalıyoruz mutfağa. Ay, oradan dökmek lazım, daha doldurmak lazım, boş. Vallahi bunu böyle yapacağım bu sefer. Ay, köfte harcıyla yaptım. Tas kebabı değil yani bu. Ama güzel de olacağından eminim. İlle kızartmak mı zorundayız? Yok. Fırında da halledebiliriz. Şöyle. Düzgünce ne? Elimi bir yıkamam lazım. Şöyle sıcak suyu çevireyim. Ay. Yarısı gözüküyor, yarısı gözükmüyor. Vallahi devirdim şeyi. Ay, devrildi yine. İnanın ki. Esra diyeceğim. Demiyorum, vazgeçtim. Düzelttim herhalde. Şurada koyayım. Şurada bir süzgeç içeyim. Bunu da öyle alayım. Merhaba. Ben buraya jelibon koymaya geldim. Ne koymaya? Jelibon. Hı? Jelibon. Ağzımda şu an. Atacağım fırına böyle.
Patates. Evet, yersin değil mi? Hayır. Niye? Sevmiyorum. Sevmiyorsun. Ne seviyorsun sen? Çocuklar hep patatesi sever. Patates mi? Hı. Yakalandık. Yakalandık. Ne yakalandın? Yusuf'a yakalandın değil mi? Ya Yusuf adam işte öyle Anne yakalar. çağırıyor. Yusuf insanı işte öyle yakalayıverir. Bunları üstüne koyuyorum, patatesler çıtırdasın. Yusuf koş, anne Güzel olsun. çağırıyor. Anne arkanda. Ne olsun? Anne arkanda. Anne. Hı. Anne arkanda. Ay Yusuf görmesin elinde bir şey. Anne koş. Çağırıyor. Ne aldı? Bakın şöyle atacağım fırına. Hem hafif Ama olur. fırında bir şey var. Çık sen oradan. Ekmeğim var orada. Ekmeğim var. Doğru ekmeğim var. Doğru söylüyorum. Ama ben su dolduruyorum. Vay benim kızım su dolduruyor. Su gelmiyor. O ne? Plastik şey meyve. Aa teşekkür ederim. Elime fırına sakın. Esra burayı devirecek. Esra. Şekerin kaptı. Tehlikeli şekeri. Var mı be? Şunu çektiğinde de ona başka bir şey ver. Ben su dolduruyorum. Tamam bir dakika. O çünkü tehlikeli. Ali bonbon mu diyor? Ali bonbon mu diyorlar? Burası çok tıkanmış. Çıkarsın. 2 dakika kapatıyorum. Yusuf al. Bak ben sana vereceğim, tamam mı? Gel. Gel. Ben sana. Az olsa ekmeğimiz yine kalsın. Lazım oluyor. Şimdi ben buna ne koyacağım? Şöyle 2-3 tane zeytin koyacağım. 4 tane yeter. Şöyle yumurtamdan dilim yapacağım. Hı? Gel buraya gel sen. Dur anneciğim. Ne? Çık sen biraz da peynir rendeleyeyim üstüne. Güzel olur. Beyaz peynirden. Arzuya göre koyarsınız, koymazsınız. Ben böyle peynirli, cevizli tatlıları severim. Değişik, karışık, kuruşuk salatalara bayılırım. Hadi bakalım, bir bakalım. Karışık, kuruşuk derken de böyle güzel oldu ama daha şimdi ne koyacağız? Bence şöyle kıtır ekmek atacağım. Gördünüz mü? Bunu almam lazım. Kıtır ekmeği olmuş. Fırına bunu koymam lazım. Şöyle kıtır ekmek.
bolca atabilirsiniz. İstediğiniz kadar bol atın, az atın, çok atın. Ondan sonra da sosumuzu gezdirelim içinde. Hadi bismillahirrahmanirrahim. O biraz 10-15 dakika sonra nasıl çekecek şimdi? Benim evde sarımsak yoktu. Buna sarımsak da yakışıyor biliyor musunuz? İnemedim ben bugün, hava soğuk. İzmirli oldu. Evet, çok güzel oldu. Salata. Kavanoza koyacağım. Biraz soğusun. Şunu şu tarafa alayım. Köftemi de normalde tas kebabı derler ama ben içine ekmek koydum, tas kebabı değil. Öyle uydurma. Normal tavada kızartacağım köfte malzemesiyle yaptım. Tepsiye yaptım ama. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Tepsimi çıkarıp göstereceğim piştikten sonra. Allah'ın izniyle. İşte bunu soğusun, kavanoza atayım. Yemeğin yanında yenmez mi? Yenir ya. Kendinize iyi bakın. Benim ben çıkarttım ama ne yaparım diye hesaplayamadım. İşte o salatayı yaptım. Bunu da yarın bir şey yaparım. Açmayayım hiç. Evet canlar, gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Ne yaptım biliyor musunuz? Koymuştum ya. Hemen çıkarttım, salçalı su koydum içine. Yoksa tamamen kurur. Böyle hemen gezdirdim salçalı suyunu tuzla. Çok da güzel oldu. Patateslerim de çok güzel. Hem kıtır hem alt tarafı böyle pişmiş. Bize afiyet olsun.